Сейчас особенно, то есть это последние дни Рамадана, чтобы не оставлять там каких-то, может, погрешностей наших, мы даем ифтар, ну, чтобы просто заработать севап. Для меня лично это просто вот, ну, собрать людей, джемат, чтобы была атмосфера сплоченности, дружбы, единения. Я отношусь к этой мечети, к этому джамату, да, и я очень часто бываю здесь на ифтарах, и мы всегда здесь с друзьями. Можно сказать, Рамазан это и есть тот месяц, когда мы в основном видимся, общаемся. Alla yardımınen, inşalla, bu da ay keçe. Birinciden sevimli milletimizge can yürekten kelecek bayram hayırlı olsun, elbette, sabır, sabır, dam bir kere sabır. Qırım yarımadamız, Qırım Vetanımız bizim milletimizden çoq olsun. Din qardaşlarımıza, bütün dünyada musulmanlarımızğa, elbette, sağlıq ve sabır kene de.